Olu lusasazo ngqolwendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng naseziphambili. State indicated on Tuesday the 3rd that it is highly unlikely that it would have read all the case law authorities and be ready to argue the matter today. Ilungelo wayesakuba ngusomlomo weParlamente unkosikazi Nosiviwe Mapisa-Nqakula lokufikelela kwezinye iinkcukacha ngokuphathelene netyala lakhe lihlehliselwe kuJanuwari ka-2025. When they came to this country, they were just looking for work. There is somebody that recruited them, promising them that there are opportunities here in South Africa. Ukuzakuthika ngokuba i-13 abombi mgodini abahlangulwe kumgodi waseSabi nabafumaneke bephila. Molweni emakhaya nankuvimba esinilungiselela wona ngokuhlwanje. Ilungelo wayesakuba ngusomlomo weParlamente unkosikazi Nosiviwe Mapisa-Nqakula lokufikelela kwezinye iinkcukacha ngokuphathelene netyala lakhe lihlehliselwe uJanuwari ka-2025. Okuna njengoko abatshutshisi bebengekazilungiselela ingxoxo ngalomba emva kokuba uMapisa-Nqakula efake amaxwebhu esisicelo ngomvulo wale veki. Mapisa-Nqakula ufuna ukufikelela kuPart B no-C wedokhethi eliquka incwadana yophando lwamapolisa ngale nyewe. Liphinde lajamelana nolunye ulibaziseko ityala lwayesakuba ngusomlomo weParlamente uNosiviwe Mapisa-Nqakula okuna njengoko abatshutshisi bebengekaziquleli ingxoxo ezichasa isicelo sommangalelwa. The state is not ready to argue the matter. The applicant filed heads of argument on Monday, the 2nd of December. They consist of 133 pages and reference is made to 128 decided cases and 8 legal publications. Amagqwetha kaMapisa-Nqakula asamkele isicelo sabatshutshisi sorhoxisa lenyewe. My Lord, suffice to say that we are disappointed we couldn't bring this matter before you today. What my learned friend conveys regarding the date is correct. We have agreed that date. uMapisa-Nqakula ojamelene namatyala orhwaphilizo ali-12 nelinye lothubeleziso lwemali kutyholwa ukuba ngethuba wayengumphathiswa wezokhuselo wafunjathiswa imali ebalelwa kwi-4.5 million rand kunokhontraka weli sebe. Lo mba abuyela inkundleni ngomhla wama-20 kuJanuwari ka-2025. As my Lord pleases, Manyathi B. Inkulu-baphathiswa yaseMpumalanga uMnumzana Mandla Ndlovu ufikile kwindawo yexhwayelo kumgodi waseSabi. Kurhanelwa ukuba abangaphaya kwekhulu abombi mgodini abavaleleke ngaphantsi amathunjini omhlaba. Izolo kuhlangulwe abombi mgodini abasibhozo kwakhutshwa nemizimba emithathu. Ukanti kuzokuthi kangoku sebe-13 abahlanguliweyo kulo mgodi. Kuye kwanyanzeleka ukuba kumiswe inkqubo yohlangulo phezolo ngenxa yemiba yokhuseleko. OkaNdlovu uthi abombi mgodini baze kweli bethenjiswe ngemisebenzi engekhoyo. Lisaqhuba iphulo lokuzama ukuhlangula abombi mgodini abangaphaya kwekhulu kumgodi ongasasetyenziswayo waseSabi. Eli phulo liqalise izolo kwanyanzeleka ukuba limiswe ngenxa yemiba yezokhuseleko. Uzokuthi kangoku ngabombi mgodini abali-13 abahlanguliweyo kwaye kukhutshwe imizimba emithathu kulo mgodi. Inkulu-baphathiswa yaseMpumalanga uMnumzana Mandla Ndlovu ifikile kwindawo yexhwayelo kumgodi waseSabi namhlanje. Ethetha namajelo endaba kaNdlovu uthe abombi mgodini baze kweli bethenjiswe ngemisebenzi engekhoyo kwaye uthi bengurhulumente bazimisela ukunqakula abona ngqondo baloo mkhwa ukombiwa kwemigodi ngongekho mthethweni nothe gqolo kweli phondo. I believe what they are saying, that when they came to this country, they were just looking for work. There is somebody that recruited them, promising them that there are opportunities here in South Africa. Instead of giving them decent work when they arrived here in South Africa, forced them to be illegal miners. That's why all of them, they are cooperating, they are willing to come out. Most of them are foreign nationals. So we'll be happy that they must come out also to get out of the country. I came here some few weeks ago here to indicate to Zamazamas that we want them to abandon these illegal activities here
because I don't think that is assisting the country. Abasemagunyeni bathi banethemba lokuba iphulo elithi vala umgodi nelijonge ukusiphula neengcambu izenzo zokombiwa kwemigodi ngongekho mthethweni liza kuza neziqhamo. Inkonzo yesipolisa eMpuma Koloni kunye neenkokheli zemveli abavumelani ngezityholo zokuba oonqevu baxhaphaza amabhoma kwingingqi yaseNelson Mandela Bay okukusemva kokuba bekuthendi kumakhasi ezonxibelelwano iindaba zokuba amabhoma ngamaxhoba amatsha ngoku okuxhatshazwa ngoonqevu. Amakhulukhulu amakhwenkwe asemabhomeni mbombozwane zephondo leMpuma Koloni. Iinkokheli zemveli ziphume ngobuninzi bazo namhlanje beyoqwalasela imeko yabakhwetha. Ukuzokutika ngoku akukabikho ngxelo zokusweleka kwabakhwetha. Ezi nkokheli bezizosabela emva kwamarhe athendi ukufunwa kwemali yokuhlawuliswa ukhuseleko labakhwetha ngenkani. Uzokutika ngoku ngalo lonke ixesha beselapha akho nto singayenzanga ukuqinisekisa ukuphanda. Siyenzile nento yokuphanda kubantu ebebekhonjwa njengabantu abebetyholwa into ba bachaphazelekile. Siyazivizita zonke initiation sites ezikhoyo apha kuNelson Mandela Bay ubuncinane kabini ngeveki as well si available numbers zethu zefoni siyazinikezela kubahlali bonke nakwi-partners zethu. Le ngingqi yaseNelson Mandela yenye yeengingqi ezinconywayo ukuba namakhwetha ababuya bephila. No as uNelson Mandela region seyiminyaka ngokemininzi siqhuba kakuhle. Seyiminyaka emininzi kungekho bantwana baswelekayo emabhomeni. Igqiza lolwaluko luza kuphinda lundwendwele abakhwetha kwiveki ezayo ngeenzame zokuqwalasela imeko yabo. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC seGqeberha. Kwalapha ezindabeni imibutho elwela ukuba semthethweni kokushishina ngemizimba ithi ukuba semthethweni kolushishino kuya kuncedisa ekwehliseni izinga lokosulelana ngentsholongwane ye-HIV. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo xa sihlabela mgama. Ilinge lowayisakuba ngusomlomo weParlamente unkosikazi Nosiviwe Maphisa Nqakula lokufikelela kwezinye iinkcukacha ngokuphathelene netyala lakhe lihlehliselwe uJanuwari ka-2025. Okuna njengoko abatshutshisi bemekazilungiselela ingxoxo ngalomba emva kokuba Maphisa Nqakula efake amaxwebhu esisicelo ngomvulo wale veki. Isebe lezezimali licinga ukucutha uhlahlo lwabiwo-mali lomasebe karhulumente atyala umasipala ukuze kuhlawulwe amatyala awo okubhengezwe ngusekela mongameli uPaul Mashatile ngethuba ephendula imibuzo kwibhunga likazwelonke lamaphondo. Meli uPaul Mashatile ubhengeze indlela zokuhlawulwa kwetyala likarhulumente koomasipala. National Treasury will also consider top slicing budgets of departments that owe municipalities in order to settle debt. Usekela mongameli utyityimbisele umnwe abemi boMzantsi Afrika ababhalisa izipaza shops egameni labaphambukeli abakweli lizwe ngokungekho mthethweni. We have realized a tendency where some of South Africans were seen to trying to register, but not for themselves to operate. They are registering for illegal immigrants. It's an illegal activity that the authorities must tackle that. uMashatile uthi luyaqhuba uthethathethwano neMozambique ukuzama isisombululo kudushe olugqubayo loqhankqalazo kulandela unyulo. Ndingululama Matya wendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Imibutho elwela ukuba kungabonwa njengolwaphulo-mthetho ukushishina ngomzimba ithi ukusebenza kweli shishini ngokusemthethweni kuya kuncedisa ekwehliseni izinga lokosulelana ngentsholongwane ye-HIV. Qhube ngelithi oku kuya kwenzeka ngokuba abashishina ngemizimba banikwa ithuba lokufumana iinkonzo zezempilo eziquka uvavanyo lwe-HIV kunye nonyango.
Inkomfa yokushishina ngemizimba kazwelonke nebanjwe iBhalitho KwaZulu-Natal ixelelwe ukuba kukho izimemelo ezitsha zokuba ukhawuleziswa ukupasiswa umthetho-sayelwayo we-Sexual Offences and Related Matters Amendment Bill of 2022 nojoliswe ekubeni kube semthethweni ukushishina ngomzimba. Lo mthetho-sayelwayo walibaziseka ngo-2023 emva kokuba amagqwetha karhulumente aveza iziphene ezingazisa ingxaki. Lo mthetho-sayelwayo uthetha ukuba ukuthenga nokuthengisa kuza kuba semthethweni. Imibutho elwela amalungelo abo bashishina ngemizimba ithi abo bakweli shishini kudala bebekelwa bucala kweli. Umsebenzi esiwenzayo nama-sex workers ubaluleke kakhulu because esikwenzayo asenze ngoba sithi sibuka ibala lomuntu nokuthi umuntu wenza umsebenzi muni noma owakuphi. Okubalekile ukuthi umuntu uyakwazi ukuthi access ama-services, whether health services, mhlawumbe udinga ukuya emaphoyiseni noma yiphi support oyidingayo. So umsebenzi wethu ukwenzela sure ukuthi abantu esisebenza nabo or nabantu esisebenzisana nabo emphakathini aba-discriminate. Abo bashishina ngokuthengisa ngemizimba bathi ukuba semthethweni kwelishishini kunganciphisa izinga eliphezulu lokucalucalulwa kwanokuxhatshazwa. Nakusise singekho emthethweni izinto eziningi awukwazi ukuzenza. Uthole ukuthi mabe uhlala emphakathini already umphakathi uyakucwasa uphethe kanzima especially mabazi ukuthi wena wenzani ngokomsebenzi. Kubangaba sinotice ibe khona decriminalization singathi make sure into bangaba sisebenza inside ema brothels and again sithi make sure ukuthi ama condoms and all those things we are using we are not throwing them because mana sinotice sisebenzele ngaphakathi ngeke izinto zenzeka abantwana badobhadobhana nento ezingcolile sishiyayo. Nangona inqwalile indlu yokusomthetho ngalomthetho osayelwayo kusekho eminye imicelimngeni. Ukuba umongameli Cyril Ramaphosa ukikikile lomthetho lomzantsi Afrika liya kuba lilizwe lokuqala ukulifaka emthethweni ishishini lokuthengisa ngemizimba kwilizwekazi lase-Afrika. Inkonzo yezophapho yomzantsi Afrika i-SAA inyanzeleke ukuba imilisele amanyathelo ethutyana njengokuba ugwayimbo lwabaqhubi zinqwelomoya lumise ngxi inkonzo kwimizila engundoqo ekhaya nakwihlabathi. Abaqhubi benqwelomoya abaphantsi kwe-SAA Pilots Association ne-National Transport Movement Pilot Forum bazibandakanye kugwayimbo ngemivuzo olungaqingqwanga. Abaqhubi benqwelomoya bebebambe uqhankqalazo kwikomkhulu eKempton Park besithi abanandlela yimbi yokuvakalisa ngokungoneliseki kwabo ngemivuzo yabo. It wasn't intentional to be in December, but we're trying to get the company on the table and we had to apply the strike certificate in order to get them to the table. Inkonzo yophapho i-SAA yafakwa phantsi kohlangulo phakathi konyaka ka-2019 no-2021 nto leyo abasebenzi bathi yashiya umqolo uphandle kuninzi. Intloko yesigqeba yethutyana uJohn Lamula umemelele iipasenjala zenqwelomoya ezichaphazelekayo ukuba zijonge inqwelomoya ezilandelayo. Not all of the pilots are on strike. We have been able to recover a significant portion of our usual schedule. We are still able to fly to Mauritius, for instance, which is very critical for us in this time of the year. And our domestic schedule is flying as normal except for Cape Town, where we are flying about 60% of our normal flights. Better rostering, a more stable roster, work us a little harder, work us a little more efficiently, but allow us to spend time with our families. As you see these boards up here, as we say, family first. Benkonzo yophapho bathi ziza kuqhubeka inzame zethutyana zokuqinisekisa ukuba akukho luphazamiseko lungako kwaye bathi bazimisele ukusombulula umbhodamo wezemivuzo nabaqhubi benqwelomoya. Ukanti bona abaqhubi benqwelomoya banethemba lokuba isisombululo singavela ngokukhawuleza nanjengoko kuqala ixesha leziyunguma nokuthetha ukuba uhambo ngenqwelontaka iza kuthi xhaxhe. Lusaqhuba ugwayimbo lwemibutho yabaqhubi beeteksi bemigama emide eThekwini KwaZulu-Natal. Olu gwayimbo lushiya abakhweli beeteksi bembanguza. Namhlanje kubanjwe intlanganiso phakathi kwesebe lezothutho nemibutho yeeteksi eCity Hall eMgungundlovu. Intatheli ye-SABC uSimphiwe Makhanyi ungamehlo neendlebe zethu kweli nqaku.
Khulu bese sibingelela umbukeli ngalesikhathi ke impela umhlangano ophakathi komnyango wezokuthutha lapha kwaZulu Natal kanye ke no association bamatekisi abahlukahlukene usuphothuliwe ke kade usengathelwe la eCity Hall eMgungundlovu. Kuzokhumbuleka ukuthi lesiteleka esiqhubekayo ke samatekisi ehamba ibanga elide eThekwini qhubeke izinsuku ezisikhombisa nokuyisonto nosekudaleke umonakalo omkhulu kulabo ke abasebenzisa ke ezokuthutha zomphakathi. Kepha asamukele njengamanje ke owengamele ezokuthutha lapha kwaZulu Natal ukuzwa kabanzi ukuthi ngakube iziphi izivumelwano eziphumile kulomhlangano. Sibonga kakhulu isikhathi sakho MC. Asibonge kakhulu, ngicabanga ukuthi usuku olukhulu kwanamhlanje na imboni izifikele. Ngifisa ukukhumbuza ukuthi kune Durban stage enezimboni enaba-association abahlukene, kuno Durban long bese kuba no long distance. uDurban Long ke wathatha isinqumo sokuthi cha uma kunabantu abathile abangakawathola ama-permits kodwa nibeza nje kulenzo bathi abantu abathile abawatholile ama-permit bathi ushanela impound imoto zabo bathi ushanela unomkhubo ukuthi futhi abasebenzise kamba bakhipha abagibeli sase siyavumela ke nabo cha siyoqhubeka nalomcimbi sithe siphakathi nendawo wathi long distance inkinga khona siyalimala nathi MEC uma khona i-strike thina we are not on strike siyafuna ukuqhubeka sikuthathele abagibeli bakho abaxolise kakhulu ngabo njengoba sibaba kodwa bathi uma bemile laba nathi siyama sizodlelwa imoto kodwa option esinayo MEC ukuthi sivele sihambe side siye market noma siye lapha sifike siyithathe ngenkani into that is why ngithe ngicela ukubalalela sahlala phansi kodwa ke ngicabanga ukuthi uSantaco beyingxenye emhlangano emibili namhlanje uSantaco bezojoina umhlangano wethu kodwa uqala ukuthi ahlangane naye uDurban Long ukuthi ngeke nibafethu siyithole isisombululo sokuthi sisebenze kahle ngoxolo la embonini uma nisenezikhalo uMEC uzwile department izwile ikhalo kodwa ngeke azawumisa ushayelo MEC ngeke MEC ayeke udaba lama permits kodwa uMEC angazilalela ezinye izinto enizifunayo kodwa bayavumelana ke nabo uSantaco noLong cha ngeke sikwazi ukuthi khona abantu akufanele bangawutholi emzila sibanikeze ngoba iyalimala kakhulu imboni ugcina bekhona abantu abalwayo kafushane nje MEC ngaphambi sikudedele siphela nini isiteleka isiteleka sicabanga ukuthi siyaxoxisana sicabanga ukuthi ngokukhulu ukusheshsha sophelise kodwa asifuni ukuvele sibe kusuku ngoba ungathola ukuthi mhlambe kwakusasa ekseni siyovuka bethi bayasebenza noma ngosuku olulandelayo kodwa isiteleka very soon siyasithola isixambuzululo sokwazi ukusebenzisana ngicabanga ukuthi sokwazi ukubonisana sigcina sifike egcini kosuku bakhulu esikhathi sakho siyabonga baba MEC ke lo owengamele ezokuthutha lapha esifundazweni kwaZulu Natal umnumzane uSiboniso Duma sibusele ke intambo konegoli Abathengisi basezitalatweni kwidolophu yaseKapa bafakalise izimvo ezohlukeneyo nezijikeleza urhwebo oluphenjelelwa imibhiyozo yokulayitwa kwezibane zeholide kweli xesha lokuphela konyaka. Abanye babo bathi bayayivuyela ingeniso yezintsuku ezimbalwa ezidlulileyo. Lo mnyhadala ukukhanyiswa kwezitalato ngezibane ezimbhejembheje unomtsalane kumawakawaka abathandi bezingoma minyaka le baza apha bezokubhiyozela ukuqala kwelixa leholide zohlobo. Roaming in the streets isn't easy, being streetwise isn't easy. You need to work hard and you need to work for what you want in life. As you can see, it's a very good night. As for the past 3 days, we were working very good as it was the lights went on Sunday. Lo mnyhadala i-festive lights switch on usekezelwe ekubeni intsapho zonwabele kwaye ukhuseleko loluntu ligadwe ngeyona ndlela. I was born and raised in Cape Town, and this thing that we're doing now here in Cape Town, since I was a kid, and I started at the age of 6 years old, we started running on the pavement. And from the pavement, they took it to the street and then it became that we have to pay for stalls, and they removed the stalls from Adley Street to the gardens. And all the years we're doing this, and if the people coming into town, we normally sell the lights and stuff to the people. Isixeko sithi abathengisi bathi bohlwayo kuphela xana bengenazimpepha ezifunekayo. As you can see, there's no people selling flowers. There's not even places to park here for people. So what is the business is still remaining the same. There's not even a person that can stop here because there's a lot of people that's standing in the road. Isixeko saseKapa asiunyamezeli umkhwa ukusela utywala ukusetyenziswa kweziyobisi ngongekho mthethweni i-fireworks kwakunye nokuphatha izixhobo eziyingozi kulo mnyhadala. Ndingumlamli Maneli weendaba ze-SABC eKapa. Singumzeza ngomsi indaba ziza nogxa bethu ngesizulu busuku benzolo.
Bhetani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo manje nalapho ndingatsho ndithi noko lithekholele ngamafu kwiindawo zikumzantsi ntshona welizwe kuyakungena kwimpuma yelizwe futhi ke khona amathuba entshizane zithe xhaxhe phaya empuma koloni ukuyotsho phaa KwaZulu-Natal ngelixa silindele u-30% wamathuba emvula kwiindawo ezifana phaya eNorthwest ukonyukela phaya eGauteng ePolokwane ngokunjalo nakwingxenye yaseFreystata ngomso ke mbukeli sabona kaloku nanke umsungomoya obandayo uchochwela umzantsi ntshona welizwe udala ke ezantshizane zithe xa phaa kwiindawo zikumzantsi ntshona welizwe lisathe ke rholele ngamafu ukhulu becala izulu kwiindawo zikumzantsi ntshona welizwe ngokunjalo nakwimimandla esempuma futhi ke khona la 30% wamathuba emvula olindelekileyo kwimpuma yasempuma koloni ugugutha njalo ungena KwaZulu-Natal ngokunjalo naphaya eLimpopo kanti ke mbukelo omhle uyabongozwa kaloku into yoba uqaphele la mozulu enendudumo ezimandla phaya empuma koloni ngokunjalo naKwaZulu-Natal ngomso ke mbukeli sabona into yoba imozulu yomile futhi ifudumele ngadala kaloku kunwenwa kwemililo yamadlelo kwiindawo esembindini quka ke napha ko-Northern Cape kanti ke kulindeleke nendudumo ezimandla phaya empumalanga ngomso ke ngokuhlwa nje amaqondo wethu okutshisa asibonisa into yoba nako kuthande ukufudumala phaya eKapa loduma amaqondo abetha ku-16 ngelixa iVostili ngu-12 sisixhenxe eSutherland ziyathathisa amaqondo ngo-14 phaya Alexander Bay ngokunjalo nase-Uppington uba ke wena useVryburg lindela u-13 kodwa kaphinda athi xhaxhe amaqondo ngo-18 Mahikeng kuyatshisa ngo-24 ePhalaborwa nakoMusina kufudumele ke nakoVenda kanti ke phaya eMthatha sambona la 16 ngelixa koMani ingu-14 kulo 14 ke mbukeli naseRhafu ngomso ke kuthanda uphola kakuhle phaa kwimimandla esentshona 23 eSutherland ziyathathisa amaqondo ngo-31 eUppington 31 napha enxuba naseRhafu 29 ekomani ngelixa silindele imozulu efudumeleyo ngo-36 phaya ePitoli alitshisa likhuphe intlanzi emanzini ngo-41 phaya eliphalale ngokunjalo naseMusina kamnandi mawethu.